Sì Sì Coprimi il culo Vabbè qua è rinforzato No non quel muro lì Dai chiuso Dai c'è PULSE Spera cacca Spera coprimi il culo mentre mezzo sta clima Ecco vedi il cinese di merda di nuovo che ci ha provato Oh ma che palle sta armatura schifosa qui Ce n'è uno in trofei Sì Deveva essere PULSE Trofei dici Eh c'è PULSE in trofei Non sicuro Flash Non so dove sia però Ho visto PULSE Non so chi No merda Vengo i rinforzi E' una ferita No è No perciò con la Claymore Non so